Tsawrhaq mawf-ir zeur mirnae-euq, maertav maqtsaq nar, yawkaq maqtsaq nar maqpar mawr-ar pyeuf-ir nya. Aqbawr deuq lawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de. Heujawr-anr tiqpov, ngar jir ni tiqpov parya larkeuv-awr nae-euq, Miqyaer dawq ja sawr laer-euq aryamq bifnaeq laf lawr. Aqdir aqmar nar, ngaq-euq kyu maqngeur la nar, saqlaq argaq-euq yawqdawq lar paq ghae laf. Aerkhawf saqlaq argaq nar, lafbuiq mirkhanq nae lar-eu tsawrhaq yawmyaq aqcawq-ir can mirnae-euq, danrtav davler-eu laer povkae byaer taq mirnae khoer tiq yawshaq nya laer nga lawr. Khoermirnae, ngaq bae khaer dar naeqlaf nga. Tiqjeq maqngar lawr. Miqyaer guiqlanq baqda mirnae, Miqyaer nae aryamq dov lavtsaq laf baqda mirnae, aqdui tiqkawv lof-aer parya mawr dzoer lar-eu siq. Jarlif ardeuv tiqdeuv aryamq maqbi smq ni-euq huiqma de. Uqduq tanq-anr sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 23. Uqduq tanq-anr sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 23. Aqkaq dawq tiqghaq pawqjaq nga tiqkawv lof-aer ma tiq smr. Heugar jawr-eu tsawrhaq cawq-eu yawsanr khof-anr nawmaf maqcawq tae. Mirkhanq khoerkhanq-anr nawmaf urler nyani, lawrjeqzaq khoerdeuq-anr ngar taedzae-eu laer aer-eu ma. Aqyawfmaf maqhuiq maqjaq-eu jeq taef-aer mr-eu mirnae, aqyawfmaf-anr ngar nuima bymr lar taq-euq ma ni nga lawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma de. Yawgor jawr-eu Miqyaer, Baoq heu Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma. Nymrshawq nawq-euq ghaqkhaer ghaqzaq heugar davlar taq-awr nae nawq-euq dawq ja sawr-eu nawq-euq dawq ngaeq-eu tmr-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq. Nawr tsir tiqbyan ni lof tiqbyan tiqlof sheudav-eu lafkhoer, zaqsiq tsawrganr ghaq dawqtawvluf baoq dawqtawvluf nawr sheudav naeq aqyawf. Narhaq luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer tiqbyan tiqlof toeqciv-eu lafkhoer, nuima-anr nae dovle-eu dawq, nuima-anr nae anrler-eu dawq, daefpov daefpar nya-eu nawq-eu dawq, nawq-eu baoq tiqbyan tiqlof tiqshmr lafkhoer ngamaf-anr nawr sheuqghae naeqlaf dawq. Par tsanr-eu tsanr-anr nawq-euq muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer tiqbyan tiqlof byankhar lafkhoer, maqmuiq maqjaq-eu nuima, maqmuiq maqshawr-eu nuima maqaer, maqmuiq maqjaq-eu saflar deuq maqaer, yawkhav maqza ni nawr tiqpov taedzae naeqlaf jir-awq. Ngamaf nuima yawqghaq navluf sarlae ni, nuima yawqghaq navluf nuisar of-eu lafkhoer, laqkhaq caer lafkhoer, nawq-euq guiqlanq dawq narhaq nya paq-aer nawr sheuqghae bosav naeqlaf. Kharshar deuq yawqdawq navluf Yeqsur tsawrmyanr-eu pawq Aqda Miqyaer tsaev gaq ni shar-eu ma. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr jawr urler-eu laer ghae ngaejawr, aqyawfmaf bawrtsanq-anr bae can-eu lof mae. Bawrtsanq-anr bi can-euq Miqyaer-euq arpyar jav-euq mae. Aqgeu jeq gharduq nga laer nar, Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-euq daefjeq daefkawv khoer bi byov-ir jir ni, Irjirtuv mirkhanq-anr nae za-euq daefjeq daefkawv dawqtawvluf bi byov-ir jir-awr, bawrtsanq lafkhoer tsiqshawr-eu laer Miqyaer aqyawfmaf-anr yawqnan navluf tsiqshawr luf mae. Aqyawfmaf bawrtsanq-anr can ngaejawr, 40 khof-aer ghaq ni can-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Kaqnaq mirkhanq-anr le-anr ngaejawr, shawrjaev ni ghae aqyawfmaf pyeuflar dzeur-euq baqda mirnae, khoerkhanq-anr bae yajawr ler ngaejawr, aqyawfmaf Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer yawshuif shawr-aer bijawr ler ni gharduq laer, teujeq-aer tsiqshawr naeqlaf mae. Dovdurni, Miqyaer nae uqduq tanq-eu sanqbof lafkhoer-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr ngaeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, nawmaf jawrler-eu laer ghae-eu khoerkhanq-anr bae, aqyawfmaf-euq daefjeq daefkawv khoer Miqyaer nuima maqtsaq ni daef-eu mirkhanq bif-a. Teumirnae nawmaf le ur ngae tiqjawr, nawmaf le ur nae ya tsiqshawr ler-a. Shawr-eu tsawrhaq deuq nae yabi tsiqshawr ler-a laer maeqnaeq-eu dawq pyeuf-a. Dovdurni nawmaf khoerganr jawr urler-eu taf nar, shawr-euq tsawrhaq deuq aqyawfmaf jawf-eu lof-aer taqpar jawf ler le laer yawbae ngae nae maeqtaq-eu dawq pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Khoermirnae yawshuif shuif-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr nawq urler-awr nae, lawrciqzaq aermawf nar beu Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq, aqyawfmaf iqbax arnavni khaq-eu nga laer ngeur nar, zaqyo aqli yawkaq zaqyo aqli daeqtaf jawrtav, zaqmyaq bur yawkaq zaqmyaq bur daeqtaf jawrtav, yawqha miqzaq dzerzaq maqngeur gar daeqtaf jawrtav, khoertav navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq gordzaeq dzaeq aqyawfmaf iqbax geujeq la, zaq daefle-eu taf nar, aqyawfmaf-euq baqlar Miqyaer-anr, aqyawfmaf-euq Miqyaer-anr zaq miqdzaq jan puiv-awr nae, aqyawfmaf Miqyaer bae keuqdov naeq-eu, aqyawfmaf Miqyaer bae lawrnaeq-eu zaq saef-awr nae, tsawrhaq-euq zaq de. Dzeurlaf myav aqduimaf kaq, lawrciq zanr-eu tawq nae jawr ngae jawr, aqgeu jeq lawrnaeq gar dur nga. Zaqdzmq daefle nar ya lawrnaeq ma laq, dawr nga-aer nae-euq, maqmuiq maqshawr nga-aer nae yasaef dzae mae-awr aqlof ghae lof-aer. Khoer-eu tsawrhaq deuq nar tiqkhof tiqpov jav-euq nga. Aqyawfmaf-euq Miqyaer-anr bae ya lawrnaeq-eu zaqnanq bae daefle-eu zaqnanq nyaef-awr aqyawfmaf Miqyaer bae lawrnaeq-eu. Miqyaer tov-aer jawr-eu arbar yamawr-eu baqda mirnae, Miqyaer-aq durlar taq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq nae aqyawfmaf-anr bae bisiq shawr ler ma laer bawqtov teujeq-aer tov taq-euq mae. Aerkhawf ni-aq, khoer-euq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer nae aertaq-euq dawq, nawmaf ya tser mr geuf mae de. Khoerlof-aer maqya pyeuf ni, iqnan ngar nawmaf-anr maeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf lof-aer ya pyeuf-eu lof-aer aqkar byov paw ni-aq tov-aer ya pyeuf mae. Tov durni Kalizaq deuq-or, iqnan ngar ghaq biflar mawf mir-a. Miqyaer-aq, aqduimaf-euq daef oer zir oer-anr bae, aqyawf nae aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-awr, aqduimaf iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq laf jir-eu mae. Zanrsheuq lafkhoer-anr daeflar jawrlar ngaejawr, bidaef bijawr nyani, Saflar Yawshawr Miqyaer nae maqngeur nar, Yawsanr Miqyaer nae aqduimaf-anr bidaef pov bidaef parlar-euq. Shiqshaq jir aqda aqma uqma nae daefle-eu khoernar, shiqshaq jir lafkhoer daefle-a laer nga. Aerkhawf, Yeqsur Kali pawnae daefle-euq nar, Yawsanr Miqyaer pawnae daefle-euq nar, saflar-anr tiq ghaq. Teumirnae aqduimaf daef-eu saflar aqdui ha zadzeur-euq, daef-eu saflar zadzeur-euq baqda mirnae, yawqha-eu daefjeq daefkawv aqjox-aer pyeuf nga laer, iqnan ngar garkawv kawv dawqpae taq-awr nae ngaeqlar-eu dawqtsuif pyeuf ma. ชีวิตคริสเตียนที่ควรเลือกเป็น tser pyeuf paq-aer ghae-eu Kalizaq-euq daefzir. Kalizaq ngeur mae, yawqghaq navluf Kalizaq ma laer aer mae. Miqyaer-anr jan nar Kalizaq pyeuflar, Miqyaer-anr jan nar daefpov daefpar-eu tsawrhaq pyeuf, Miqyaer-anr jan nar iqbax tsiqshawr-eu tsawrhaq pyeuf, Miqyaer-anr jan nar Miqyaer-euq zaqma laer yawqghaq navluf aer mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqma laer ngaejawr, aqdui ha-euq daefjeq daefkawv lafkhoer-anr mirtsaq khoertav naeq-aer aqdui ha daefkeuq jawrkeuq luf-eu baqda mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Kaqnaq mirkhanq-anr jawrler-eu taf nar, Yawrshuv nae maqtae byovjir-eu tsawrjeuq yawmyaq jeq jawr-eu baqda mirnae, khoerdeuq naeq-aer yadaef keuq-eu mirnae aqyawfmaf jir ya tser mr geuf-eu mae. Dawqdawq ni Kalizaq deuq jir ni ya tser mr geuf-eu, ya tser pyeuf geuf-eu aqduimaf jav-eu mae. Nymrshawq ngar dawq smr dawq ngaeq-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Kalizaq deuq aqdui ha ya tser pyeuf paq-aer ghae-eu aqjeq pyeuf nga nar, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu jeq-anr ya tser geuf-eu mae. Tiq ghaq tirghaq yawlaeq-anr jabu jadoer-eu maqngeur. Taqdawq nar, หนุนใจกัน ไม่ใช่ใส่ร้ายกัน. Tiq ghaq tirghaq ghaq yabif-eu, tiq ghaq tirghaq yawdoer-anr ja keuv-eu maqngeur. Yawdoer maqngeur gar maqmuiq gar-awq ni-aq, maqmuiq-eu jeq jadav naeq-eu purlov gar nga taqdawq nar ใส่ร้าย laer dur ngaq lawr. 1 Tersaqlawrni yawhuiq 5 yawnyir 11 lafkhoer lar boftaq mae. Khoermirnae, nymq-mr nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr huiqlar manrlar ni janrluf-eu lof-aer, maeqhu paw khawf janr ghae-awq. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer jawr-eu lof-aer. Tersaqlawrni Kalizaq mur nar, smrmuiq smrbaw teunav nar maqbaw-a. Tersaqlawrni Kalizaq mur nar, aqyawfmaf teunav nav-aer, jeqghaq jeqkeuv teunav nav-aer puiq-eu laer khawf maqngeur-a. Khoerngae yamq-anr ghaqkhaer Pawrluv aryamq-anr geur dzaeq aqgeu jeq pyeuflar nga nar, maef-eu shuf-eu aryamq pyeuflar taq-awr keuvlar taq-awr nae, aqyawfmaf yawduir maqaer shaq-eu Kalizaq mur tiq mur pyeuf-eu mae. Aerkhawf, arnan arnan-aer daefdzaq lar-euq nga nae, panmaeq sanqbof khoer le nar-awq nae daefdzaq lar-eu Kalizaq mur pyeuf mae. Aerkhawf ni aqgeu jeq laer aerkhawf ni-aq, ghaqkhaer Pawrluv aryamq khoer aqyawfmaf tsawrshaq zawr maqaer shaq-eu Kalizaq mur pyeuf mae. Tsawrshaq shaq-aer nar, aqduimaf-euq lof-aer dur nga nae aqduimaf lof mr dzaq khawf dawr-eu lof-aer, maqmir khawf nae pawrdov le-eu lawr. Yawqha saeqnawv taev tiq gu taef-aer bae nae pawrdov le-euq jawr mae. Maeqtsoeq tiq shae tiq shae taef-awr ni-aq, hawlof-aer shaqshaq-aer lof huiqlar-euq. Tov durni, Kalizaq mur teu mur-anr ghaqkhaer Pawrluv aqgeu jeq laer ghaq bif-euq nga. Nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu lof-aer, หนุนใจ tiq ghaq tirghaq nuima-anr ghaq bif-eu lof-aer maeqhu paw khawf ni aqbif bif-aer daqda le-awq laer nga. Nar Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 11, Yaqkov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 11 aqkar dawq, aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq taq ja bu taq ja doer. Aqyuif aqnyir Kalizaq-anr ja bu ja doer-eu tsawrhaq maqaer, iqbax taq-eu tsawrhaq maqaer, zanrdawq khofdawq-anr ja bu ja doer-awr iqbax taq-eu tsawrhaq mae. Tiq ghaq tirghaq ja bu-eu dawq taqbi jav, tiq ghaq tirghaq ja doer-eu dawq taqbi jav. Taq-aer dawq nar, พูดใส่ร้ายพี่น้อง หรือตัดสินพี่น้อง Yawqha-euq Kalizaq deuq naeq-aer yarkhaq dar-eu taqbi jav jeq. Yarkhaq, Kalizaq cawqcawq Kalizaq ใส่ร้าย yawlaeq bafdav naeq-eu maqlaeq gar laeq mae, maqmr gar mr mae, maqpyeuf gar pyeuf mae laer hawlof-aer yawlaeq tov-aer taq bafdav naeq nae-a. Taq-aer dawq nar ใส่ร้ายป้ายสี laer kur nga lawr. Siq laeq naeq gar nga, yawlaeq daeq laeq-eu laer gar laeq-eu laer lawr. Yawlaeq taq lavlaeq naeq-ir jeq yawmaf-anr bae tov-aer ngaeq-eu dawq pyeuf. Aqjeq baqda mirnae tov ghae nga laer ngeur nar, aqduimaf-euq daefjeq daefkawv aqduimaf tsawrhaqzaq-euq arghaer heugar siqlar mae. เรารู้จักธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ lawr. Khoerngae baf-euq ghaqkhaer Pawrluv-euq aryamq lafkhoer nae dzeur ya nyiq par khof ngae nae pyeuf-eu lof-aer nymq-mr keuvni jir ni lof-aer pyeufluf maqsiq. Jeq mirnae nga nar, tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawfmaf ghanrcae ni ghaq maqbif-aer tiq ghaq tirghaq yawlaeq daeqlaeq jav, tiq ghaq tirghaq ja bu ja doer-eu jav nga. Lawr, aqduimaf ghanrcae maqja dur lawr ler. Ngaeq-eu saqlaq yawnya jawr-eu baqda mirnae lawr. Jav-eu nar khawf ni-aq, aqduimaf khoer sharnoeq de Miqyaer dawq dov jeq-aer taq nga. Ghaq bif-eu yajav, jabu jadoer-eu maqngeur. Jabu jadoer-eu laer nar beu aqduimaf aqkaq nar, tiqdawq navmaqpar jav mae nae jadoer-eu maqngeur, jadoer le laer lawr. Jadoer-eu geuf-awr nae, jadoer khar lef-awr canr mae jawr nae tiqpov nav nar, jadoer ma laer caer-aer naeq lawr, armur ma, terjuif-eu maqngeur-aer ter-eu ghanr mar dawq ghae nae mar nawr nawr fuiqlar deuq nar de. Nmr cav-iq ghaq bif-eu tiq ghaq tir ghaq ghaq bif-eu laer nar, ส่งเสริม lawr, ghaq bif caw-awr ให้กำลังใจ nuima-anr ghaq bifnaeq-eu, ให้แรงจูงใจ aqyawf nuima bipyawr-ir ni ghaq bi anrlar nae khoerpaw-aer bipyawr-ir ni lawr, aqduimaf ghaq bif paw-aer bipyawr larni ให้แรงจูงใจ laer kur nga taeq deuq nar, maqngeur nar khawfni-aq เร้าใจ maqbeur ni jawrgar bi lavbeur ni gharduq lawr, เร้าใจ nuima-anr bi lurlar-eu lof gar keuv nga. Teu nar nmr cav ghaq bif-eu laer aer deuq. Teu-aq keujeq gharduq nga laer ngeur nar, aqyawfmaf nuima khoer พลังของความหวังดี noeqmuiq-eu nuima-anr nae lawr, noeqmuiq-eu nuima-anr nae เพื่อก่อการขึ้น tiq ghaq tirghaq gawrdav-eu, tiq ghaq tirghaq tsovdav-eu gharduq เพื่อเพิ่มพลังใจมากขึ้น nuima ghaq bi khavlarni ghaq bi anrlarni gharduq ghaq yabif-eu mae. Ghaq khav-eu tsawrhaq deuq-anr, nuima ghaq khav-eu tsawrhaq deuq-anr ghaq bif-eu tsaq mae lor. Maqtsaq lawr. Aqsur-anr ghaq yabif nga. Nuima ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-anr, jawrshar dov-eu tsawrhaq deuq-anr mae, yaghaq yabi dzaq mae-aq. Yapala yabi dzaq mae-anr nawmaf jawrshar dov-eu tsawrhaq deuq-anr ma. Aerkhawf yapala bif-eu khoer-aq, uqduq nar laq, jawrshar maqdov ni pyaeq pyaeq-aer jir ghae laq, khoerdeuq bae yabif naeq. Tov durni ghaq bif-eu laer aer ngae tiqjawr aqsur ghaq bae yabif nga aernar, tov gar keuv mae. Nuima paw ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-anr ghaq yabif-eu gar keuv mae. Aqduimaf siqnya ngar nuima guiqlanq ngeur dzaeq guiqlanq saflar paw ghaq baq-eu tsawrhaq nga. Bala tiqsiq khawvlar khawfni-aq jawrnan keuvlar khawfni-aq uqduq maqdan ler, uqduq sanqnymr maqoer. Heulof ghae, bala nyiq siq zeur-eu nae uqduq sanqnymr maqoer. Lawr, Kalizaq cawqcawq Kalizaq cawq maqcawq-aer tiq ghaq taef-aer ceuv ceuv-aer lof caevdov laf laer ghae, ghaq baq-eu tsawrhaq baqda mirnae mae. Tov ghae tsawrhaq deuq-anr mae, ghaq baq-eu deuq-anr ghaq bif ler-a jeq. ใส่ร้าย taq-aer dawq nar ใส่ร้าย yawlaeq daeqlaeq-eu aqkar dawq nar beu jabu jadoer-eu laer taq nga lawr. Aermawf dawqtsuif nar วิจารณ์เสียหาย paeftser-eu, yawcawv cawv-aer, yawdoer doer-aer, lawr paeftser-eu, นินทา aqkar dawq lof-aer taq nga, jabu jadoer-eu, ใส่ร้าย ใส่ความ maqngeur gar, maqpyeuf gar ja pyeuf-eu lawrler, maqmuiq pawdzer dzaq nae maqpyeuf gar maqmuiq-a laer ja pyeuf naeq-eu, ดูถูก ลบหลู่ jeq, hawteq-eu, hawteq-eu yaeqbawq saerlu-aer janrghae naeq-eu janrnaeq-eu lof-aer gar keuv nga teu nar ใส่ร้าย. Teu aqgeu gar nae dovlar ngaq nar, จากความแห้งแล้ง จากความอิจฉา aqyawfmaf lafkhoer myavnav-eu baqda mirnae, jabu jadoer-eu teu nar myavnav-eu baqda mirnae dovlar-a jeq. Oqshar myav nymr pawf de, aqsur-anr bae jabu jadoer-eu le laer, yawqhar yawqha hawsher hawsher, myavnav-eu jav mirnae jeq gar bae lawr, aqjeq nuikhanr maqshir-eu, myav aqjeq nav-eu aqyawf pyeuf mawf lof-aer ngar jir pyeuf mawf-eu baqda mirnae lawrler, aerkhawf aqyawf pyeuf lof-aer maqpyeuf nya-aer, nuima maqsar lar baqda mirnae aqyawf garkawv-awr jateq-eu lavteq-eu nawqka-eu laer laejae-eu, tov ghae gar keuv nga ใส่ร้าย เพื่อการทำลายล้าง lavcawv-eu gharduq, เพื่อทำให้หมดกำลังใจ aqyawf ghaq-anr maqbi daefni, aqyawf nuima bi cawv bi cawv bi daefni gharduq laer noeq-awr nae ngaeq-eu nga jeq. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq-aq, aqdui ha yatser mr-awr yatser pyeuf paq-aer ghae-eu aqgeu jeq pyeuf nga. Tiq ghaq tirghaq ghaq yabif mae. Tiq ghaq tirghaq jabu jadoer-eu maqngeur. Nymr povjawr-aq, aqduimaf yashar noeq paq-aer mae de. Ngaq-euq khaqmae nae dovlar-eu jabu jadoer-eu dawq hawr nae ghaq bif-eu dawq, aqgeu jeq bimyaq dzaeq le laer nymr nae yanoeq tsaev mae. Nymr nae yanoeq tsaev mae. Shar taef lawr. Miqtir-anr noeqkeuv ngae jawr, aqyawf-anr ghaq bif-eu dawq ngaeqpaq nga laq. Miqtir-anr noeqkeuv ngae jawr, aqyawf-anr jabu jadoer-eu dawq ngaeqpaq nga laq. Yawqnan nae yanoeq tsaev-a. Liqtuq-anr lawqtuq jawr mae, aqgar maqjawr paq le. Liqtuq-anr noeqkeuv ngae tiqjawr, ghaq bif-eu dawq aqjeq laer ngaeqpaq nga maqngeur nar, jabu jadoer-eu dawq ngaeqdov laf paq nga laq. Iqnan nae yanoeq tsaev-a. Muiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer-euq dawq aqgeu jeq nga laer ngeur nar, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu dawq jeq, jaceuq-eu dawq, ghaq bif-eu dawq, aqyawf nya-eu jeq-anr ghawrmawr nae binya dzaeqlar ni ghaq jov-aer bif nga laer aqdui ha ghaq bif-a jeq. Aqyawf nya teu ngaq navmaqtser nya nga, aqyawf heu navtaf-anr maeqbi le ganr ni gharduq ngar jov-aer ngaeq nya laer maqngeur de. Teu nar jabu jadoer-eu ใส่ร้าย laer nga nae, ghaq maqbi anr ni ghaq lavjuq-eu dawq pyeuf nga. Ghaq tiq ghaq tirghaq ghaq bif ni gharduq aqdui ha yatser mr geuf jeq pyeuf mae. Heugar paqla dawq jav nga. Aqduimaf yawqghaq navluf aqgeu jeq yapyeuf-a jeq, encourager laer kur ma paqla dawq nar, ghaq bif-eu tsawrhaq yapyeuf-a jeq. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, ghaq maqbif-eu ni tiq ghaq tirghaq tiqdaeq shaedov-awr tiq ghaq tirghaq-euq ghaq bibaq-ir ni gharduq-aq, mirkhanqzaq deuq-aq mrganq mrcur taq-euq mae laer nga. Maqngeur laq? Mirkhanqzaq deuq-aq mrganq mrcur taq-euq mae jeq aqyawfmaf ghaq bibaq-ir ni ngaeqtaq-eu dawq jav kawv yaer cur-a laer nga. Teubaqda mirnae, Aqdui Kalizaq deuq ya tsergeuf-aq beu tiqjeq nga nar, ghaq bif-eu tsawrhaq deuq ya tsergeuf mae. Mirkhanq zaqdeuq aqjar gan mae jeq. Nawr sharnoeq-awr sher larkawv nan nar, larkawv nan nar beu tov-a iqtsaq-a jav mae lawr ler ngeur mae-aq. Par iqnan iq hawr nae par iqnan iq maqngeur-eu dawrnaq-aer jav-eu jeq laer kur ma maqsiq nan ma. Par iqnan ir lavcawv mawf-eu argur jawr mae lawr ler. Aqlof ghae tsawrhaq deuq jawrkhanq jir shur-aq. Lavcawv-eu lavbyov-eu ghaq bi byaq ghaq bi paq-ir ni ngaeq-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav jawrkhanq jir shur mae jeq. Aerkhawf, ghaq bif-eu tsawrhaq yawqjeq-aq teu baqda mirnae ghaq bif-eu tsawrhaq khoer tsergeuf-awq laer heugar Dave laer kur-eu teughaq nae ngaeqtaq-euq dawqya nga lawr. DaveHill.org laer kur nga yawf nar, website teu bif nga le. วิธีหนุนใจกันและกัน tiq ghaq tirghaq ghaq deuq bif paq nga. รับฟังอย่างตั้งใจ Nuima keuv-awr nae aqyawf nae ngaeqlar-eu dawq-anr yawmuiq muiq-aer ya narhaq jeq. Aqyawf ngaeq-eu khoer aqgeu jeq-anr aqgeu jeq laer bisiq mawf nga laer narhaq keuv-awq laer nga. Naqbawr nae ya narhaq. Ghaq bif-eu muiqdzaeq dzaeq-eu dawq ngaeq-awr nae bif-eu maqngeur-a jeq le. Ghaq bif-eu muiqdzaeq dzaeq nar aqgeu jeq-a jeq. Naqbawr nae narhaq nae teu mae jeq ghaq bif-eu muiqdzaeq dzaeq. Aqduimaf nuima shaqzanq nafdui dui ngae jawr, aqduimaf dawq ngaeqcawq-ir laer le ngae jawr, aqduimaf cawq khoerghaq dawq maqnarhaq naeqlaf nar, yawr ghae nya deuq ha. Ngar mir-aq, maqnarhaq naeqlaf nar ghaq yawduq maqaer baq nga aerkhawf nar narhaq daef khawf ni-aq, garkanr maqshar danr naeqlaf khawf ni-aq, lawr garkanr maqpanr danr naeqlaf khawf ni-aq, heulof lof mr paq nga laer maq kamq nae nav mae kur nga daef deuq nar, maqtoeq maeqnaeq laf-eu khawf ni-aq, nar daef nuir-awr nae narhaq naeqlaf teu ghaq yawduq maqanr lar-aq laer nga. Teubaqda mirnae aqpir muiq ya narhaq bi jeq. Nar, khoertaef-aer maqngeur, ghaq bif ngae tiqjawr ngaer bof-aq paerkhanq baq-anr noeqtmq khar zani nawr dawq ngaeq ngaeq ngae, noeqtmq khar biza dzaeqlar ni ya ngaeq dov-a jeq. Or, nawq aqda shir-aq lor. Nawq da shir-aq nuima cawv taef-a, ngar jir siqnya ma. Shir-aq ghaq ngar laer aer maqngeur lawr le. Shir-aq ghaq ngar laer maqngeur. Nawq-anr bishaq-eu nar, navmaqtser bishaq ni gharduq laer maqngeur lawr. Aqda aqma shir-aq ngeur ngar laer lawr. Shir-eu jeq yawqghaq navluf keuvle mae. Yawqghaq navluf tiqshir pi nae caw mae. Ngeur mir-a laq? Tiqshir-a shir taef-a. Aerkhawf, yawkawr maqkawr heugar nae ir-eu taef mae. Aqyawf jir ni daef-eu myanrlar ngar, 70 khof 80 khof khawvlar ngar, nar-eu gawr-eu khawf ni-a pi nae baqda mirnae shir-eu ngar, aerlof gha ngae ngaer bof-aq lawr le. Aryamq tsaqlar baqda mirnae mae de laer lawr. Aqyawf dzaqpar ghae jeq dzaq jir, aqyawf irpaq-aer gar ir jir, nawqha khawf ni-a hawsav paq-aer ghae jeq hawsav jir, nawqha khawf ni-a bidzaq paq-aer ghae jeq nawmaf bidzaq jir nga, aqda aqma nuikhanr tiqshir lor le nga laer, heulof-aer ghaq heujeq-aer bif paq-aer lawr. Maqngeur nar khawf ni-aq, or, dawqda shir-aq lor, Miqyaer maqjan-a siq laq, or, tov mar siq beur lanma ir nga, maqghof jir nga nae nar beu lawr. Ghaq baq-ir dawq pyeuf ngar nae shaq mir shaq-aer pawr noeq shaq saef le ngar nae aqma da siq beur lanma ya ir nga jer laer-euq. Heulof ghae maqngeur lawr, dawq ngaer bof-aq laer kur-a taef dmq lar, heulof ghae dawq ya ngaeq-a jeq. ร่วมยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นได้จากใจจริง Aqcawq tiqjeq navnav mr pyeuf nya-eu lof-aq, aqduimaf jir ni tiqkawv lof-aer gawf ler-awr nae, laqkhaq tiq caer yawf nae gawf ler nya-eu heulof gar keuv-a วิธีการหนุนใจ ghaq bif-eu มีชีวิตให้เห็นอย่างที่เราพูด Aqdui daefzir jir ni aqdui nae ngaeq-awr ghaq bif-eu lof-aer aqdui daefzir jir ni yadaef caw-a jeq. Ngaeq-awr ghaq bif-eu tiqjeq, ghaq bif-eu ghaq nar, ghaq bif-eu lof-aer maqdaef nar khawf ni-aq, aqyawf gharduq-aq กำลังใจ maqjav nga nae. Ngeur mir-a laq? Ngaq-anr กำลังใจ bif-eu ghaq maqjir kharcawv maqcawv cawv-ir-eu laer lof-aq, aqyawf jir ni ghaq baq-ir nga nae. Ngaq-anr heulof bi lar keuvni ghaq bif-eu ghaq laer shir nar iqnan haw ngae-aq, cawv-aer dzeur nga. Maqnga lof-aer nar-awq maqmuiq. Teumirnae ghaq bif-eu muiqdzaeq dzaeq jeq nar, aqdui-aq ghaq bif-eu lof-aer aqdui-aq jir ni yadaef caw-a nae. Aqdui-aq nae ghaq bif khoerghaq jir ni ghaq anr-aer daef ya paq. Aqcawq aqdui-anr jabu jadoer lar ngae lawr, criticism. Aqcawq aqdui-anr jabu jadoer lar, aqcawq aqdui-anr bae ngaeqcawv lar ngaeqcawv, aqdui-aq aqgeu aqjox-aer taqdawq nar รับมือ laer kur nga lawr. Aqjox janrpaq nga nar, paqlaq dawq-aq do nothing, tiqjeq taqmr jer, tiqjeq taqmr caw khof jer. Nar say nothing, tiqjeq taqngaeq. Hawr nae be nothing, tiqjeq taqpyeuf lawr, ไม่ต้องเป็นอะไร ไม่ต้องเดือดร้อน nae nga nae, tiqjeq taeqlar sarlar lof-aer taqpyeuf-eu jeq, tiqjeq ciqcurni jawr-awq laer mawf tsuif nga. Aqcawq aqdui-anr jabu jadoer lar ngae jeq, teujeq-aer ghaq bif-eu. Teumirnae Kalizaq deuq aqdui ha ya tser mr geuf paq-aer ghae jeq aqgeu jeq nga. Lawr, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu, ไม่ใช่ใส่ร้ายป้ายสี tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu yabi jav mae. Aqcawq-anr bae jabu jadoer-eu maqngeur. Heugar Heqbyaer sanqbof yawsmr yawnyir 13 lafkhoer laer boftaq mae. Iqbax mur jurjur-eu baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq-iq nuima maqya khanr-ir ni, iqnan laer aernya-eu aryamq heuyamq lafkhoer, yawqnan navluf nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr. Iqbax nae murjur maqbi jur zani, iqbax lafkhoer nae maqbi myawf taeq dzaq ni, iqnan laer khar-aer khoerkeuvni aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer daef-awq laer nga. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer daef-awq. Yawqghaq navluf ghaq khar khar daef maqlor-eu aqdui ha. Ghaq khar maqdaef nya. Tiqpov nav khawf ni-aq noeqlar mya. Or, Saqlaq-eu miqzaq artiv keuvler-awq, miqzaq gharjawr nga lawr saq maqnga nymr dan. Saqlaq miqzaq artiv keuvler-awq ni-aq, cawq bae myavnav-eu javlawr ngaq-aer laer lawr. Tiqpov nav yawqjeq jarngaeq lar mae lawr. Tiqpov nav khoerghaq-anr haw nar, myavnav paq-aer nya le, pyurshuir nuimyav myav-aer jav-awq ni-aq, Jarlif dov lawr ya dzaw khawf ni-aq, Miqyaer gar mr ma laer-aq, tov tiqjeq maqjanr nga le laer lawr. Sunday school maeq-eu saqlaq khawf ni maqgeu, Kalizaq mur tiq mur ir-eu nae cawba ir-eu, guiqlanq dawqmaeq ir-eu laer khawf ni maqgeu, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-aer gar jir ni pyur damq-anr laer khawf ni-aq, maqdov lar nga le, sharsmq ni lof-aer, dawqdaef ghaq ghae sharsmq ni lof-aer aqcawq mirkhanq ir-aer lof daef daef jawr nga le laer, tiqpov navnav myavnav lar nya laer jaev laf lawr, mirnan jir tov miqngaeq can myavnav. Aqduimaf ya tser mr geuf paq-aer ghae jeq-aq, ghaq yadif mae nar, tov-aer tsawrhaq deuq puq le nar, aqcawq-anr myavnav-eu dawq-anr lar, aqcawq-anr yaeqbawq saerdov-aer nuikhanr maqshir maqshir ghae-eu dawq tiq ghaq navnav jalar-eu jagaq laf nar lawr. Aqlof jagaq laf khoerghaq bae ghaq yadif naeq nga aqdui ha. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aqyawf ghaq baqdov-eu nuima jav-eu baqda mirnae. Tov durni Kalizaq deuq-aq ghaq bif-eu yabi jav mae laer aer-eu dawq smq ma de. Nyiq dawq heudawq aqduimaf Kalizaq deuq ya tser mr pyeuf paq-aer ghae-eu, aqgeu jeq dawq aqgeu jeq pyeuf nga nar, อดทนต่อกัน ไม่ใช่ฉุนเฉียวใส่กัน. Tiq ghaq tirghaq dzanqtaeq or taeq-eu yabi jav mae lawr. Tiq ghaq tirghaq nuima paer-eu maqdzanqtaeq-aer, tiq ghaq tirghaq nuima paer-eu jeq shaevdav maqngeur. Aerkhawf aqgeu jeq yabi jav nga laer mirnae, tiq ghaq tirghaq dzanqtaeq or taeq-eu jeq yabi jav mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 4. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 4 lafkhoer boftaq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaq nya-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr myav maqnav-a. Maqjanr ghae-a, huiqmawf mrmawf-eu nuima maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้. Ghoer-eu gaq-eu jeq nuima anr nar aqgeu jeq pyeuf-a jer. Dzanqtaeq or taeq nya-eu nuima ghawqmanrni noeq-awr laer nga, aqduimaf kaq nar nuima ghawqmanrni noeq-eu. Aerkhawf aqcawq deuq nar dzanqtaeq or taeq-eu, ghawqmanrni dzanqtaeq nya-eu, ghawqmanrni or taeq nya-eu, dzanqtaeq nya-eu, ghawqshaq gaq nya-eu jeq. Aqduimaf kaq nar ghawqshaq gaq nya laer boftaq nga. Aerkhawf aqcawq deuq nar กระทำคุณให้ guiqlanq janrnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf. Dzanqtaeq or taeq-awr guiqlanq pyeufnya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 19. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 19 lafkhoer boftaq mae. Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf garkawv heudeuq siqpaq-aer ghae-eu mae. Aqcawq dawq ngaeq gar yawmuiq-aer narhaq-awq. Dawq yawawr laf-aer taqngaeq, nuima yawawr laf-aer taqpaer. Taq-iq dawq nar, จงให้ทุกคนไวในการฟัง dawq narhaq-eu teu yawkawr kawr ma-aer narhaq jeq. ช้าในการพูด dawq ngaeq-eu teu yawmyaf myaf-aer ngaeq. ช้าในการโกรธ nuima paerlar-eu jeq ni yawmyaf myaf-aer paerlar-eu jeq. Taq paerlar laer maqnga lawr. Aerkhawf paerlar ngaejawr yawmyaf myaf-aer paer-eu jeq. Yawkawr kawr paer laer maqngeur. Yawkawr nae yawmyaf laer mae laf, aqduimaf kaq teujeq mae lawr. Yawkawr nae yawmyaf mae lawr. Yawkawr yawmyaf, yawmyaf laf, yawmyaf laf. ช้า awqlawv lawv-aer laer laf, awqlawv lawv-aer. Nuima paerlar-eu taqkawr laer nga. Maqkawr nar beu awqlawv lawv-aer mae laf. Awqlawv lawv-aer jeq nga nae, yawmyaf myaf-aer, yawmyaf myaf-aer, yawmyaf myaf-aer lof ghae laer nga. Kalizaq deuq-anr dawq bif-eu dawq bif-eu mae. Aqdui ha mr paq-aer ghae, aqdui maqmr paq-aer ghae, ya tser geuf-eu ya tser pyeuf-eu Kalizaq mae. Teumirnae aqduimaf-anr cae-aq, zawq-anr nae hawnar-awq siqlar mae. Aqgeu ghaq or nya-eu maqor nya-eu lawr. Zaq-anr yawmuiq-aer maeqnya-eu lawr-aq, myaqmyaq tiqpav or nya-eu tsawrhaq pyeuf-a de. Zaq or ngae lar ghae-aer nga tiqpov taer peuv ghae lawr-aq, aqda khoerghaq aqma khoerghaq nawr-aq nuima yawshuif nga laer lawr, maqor nya nga laer siqlar mae. Maqor nya khoer-aq yawqha zawq-awr nae maqor nya-aer, aqsawr maqor nya laer nymr paw-aq, aqcawq-anr khawf ni maqpar or nya-aer pyeuf-ir mae nar nae. Aerkhawf tiqghaq navnav tov maqngeur nga jir, aqcawq-anr or nya-awr nae yawqha tsawrhaq-anr maqor nya ni par pyeuf ghae jir lar tiqghaq navnav. Jawr mae laf gar, aqcawq-anr ya yur nya laer-aq, or yawqha meuq-anr yawqha dzeur-a mawr-a lor, yaeqbawq-anr daef-eu yaeqbawq-anr ngaeq-eu, nuima paer-eu lawr khawf jawr-eu tiqpov nav ngaq-awr zawq ngar mir-aq jawr ghae jeq teu laer lawr, sawq mar tavtaq. Heu nar beu, saqlaq garkawv pyeuf ngar nae, saqlaq tiq ghaq-awr lor lar dav-ar nae maeq mae jer. Ghoer-eu gaq-eu garkawv tiq ghaq tirghaq or of-eu garkawv mae, maeq-aer lor jawr ngae jawr. Aqyawf miqzaq nar pav nar hawbaw jawr nae saqlaq maeq gar taq nar ha, ngaq-anr yawkhav taef coer-a laer guvguv jawr-a jeq ma nar. Ngeur maqngeur maqsiq-a jeq, nawmaf kavmaqkav tiq yawshar tiq-a de. Kavmaqkav tiq ghaq aer lor maqngeur laer lawr. Par aer lar mawr-awq jir nga. Gar ghaq bif lar laer sarkir kamq nar dovlar nae nymr nawq miqzaq gur nawq khaqdzer-aq gur jawr nar-awq jir nga nae lawr. Teumirnae Kalizaq deuq ya tser geuf aqgeu jeq la lawr. Yawqha-euq nuima lafkhoer nae ardanq bae-awr, yawqha tsawrhaq-anr nae ardanq bae-awr, yawqha Kalizaq mur nae ardanq bae-awr, aqgeu gar ir gui nga Miqyaer-euq maqjan tsawrhaq deuq-anr nae yabi ir keuv mae. Tiq ghaq tirghaq dzanqtaeq or taeq-eu or of-eu aqgeu jeq baqda mirnae nga nar, gaq-eu jeq tiq ghaq tirghaq anr-eu baqda mirnae. Gaq-eu jeq taq Lormav sanqbof nae lafkhoer nae anr nar aernar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq taq Yawsanr Miqyaer jawrle-eu khoerngae nan-anr nae aqdui ha gaq-eu teu zadzeur-euq mae de. Gaq-eu jeq aer teu nar, aqcawq yawlaeq-anr maqnae iqbax pyaeqnaeq nya-eu gaq-eu jeq. Teu anr-eu baqda mirnae tiqghaq tirghaq zanqtaeq ortaeq-awq jeq. Tiqghaq tirghaq zanqtaeq ortaeq-awq laer nga. Aerkhawf Yaqkov sanqbof lafkhoer nar, nawr tiqghaq tirghaq nuima paer-eu taqkawr, tiqghaq tirghaq dawq ngaeq-eu khawf nae taqkawr laer nga. Aerkhawf aqgeu jeq bi kawr la ngeur nar, dawq naqbawr ciq mr nae narhaq-eu dawq ya kawr mae laer de. อดทน or of-eu zanqtaeq-eu, aqcawq nae dawqtsuif puir taq nar ใจกว้าง nuima dzer lor ni yapan nga jeq. ทรหด nar, zanqtaeq-eu khoerlof ghawqmanrni zanqtaeq nya-eu ทรหด laer kur nga taeq dawq nar, กล้าหาญ nuima khaqduq ni ghae-eu บึกบึน yawdzanq dzanq-aer, yawtsanq tsanq-aer laf, yawdzanq dzanq-aer laer laf, yawdzanq dzanq-aer, yawkhav khav-aer, yawdeur deur-aer, canca-aer, yawmyaq myaq-aer เหมือนควาย aqnyoq lof-aer ya ghae, aqnyoq lof-aer, zanqtaeq or taeq nar, aqnyoq lof-aer de. Nuima yawdzanq taeq ya or taeq-a laer noeq lawr, aqnyoq tmawr duq mawr de ha lawr. Aqnyoq lof-aer, aqnyoq lof-aer ya ghae jeq zanqtaeq or taeq-eu ทรหด อดทน laer keuv nar, aqgeu jeq gharduq nga nar กระทำคุณให้ aqjeq gharduq le laer nar, yawmuiq jeq mrnaeq ni guiqlanq janrnaeq ni. Guiqlanq janrnaeq laer teu-aq, bi janrnaeq lafkhof gar keuv maqngar de. Guiqlanq aer teu aqdui ha yawqngaef-aer bifnaeq gar keuv-aq, bi janr khof laf gar noeqtmq maqngeur, mr khof naeq laf gar noeqtmq maqngeur. Mr khof naeq laf gar noeqtmq lar guiqlanq mae-aq, guiqlanq maqngeur khoer-aq jeqgaf, jeqgaf gaf nga. Ngeur mya lor. Nawr myawq anq nar, aqgeu jeq za gharduq anq le nawq ha. Pyurzaq ni ngeur mya laq. Aqyawf aqyawf ha uqma-anr bae bi daef ler laer aqdui ha myawq anq naeq nga. Ghawqbaq ghawqdzar anq naeq-awr aqyawfmaf uqma bi daef ler ni gharduq aerkhawf ngar, pyurzaq khof nga. Yawmuiq jeq janrnaeq nga, aqyawf gharduq muiq nga khoer, ghawqbaq ghawqdzar yadzaq-eu shaqjir yadzaq-eu, aerkhawf ngaq jir muiq nga. Teu nar, กระทำคุณให้ guiqlanq janr laer maqngar dov gaq nar, guiqlanq janr-aer nar beu iqlar bif ghae cawba laer cawba ghae naeq. Tiqghaq tirghaq zanqtaeq or taeq khoer-aq guiqlanq pyeufni jeq. Guiqlanq aer khoer nar, zakhof gar maqshar noeq-aer aqdui ha yawmuiq jeq mrdov laf gar sharnoeq nae janr gar keuv nga. ฉุนเฉียว nuima paer-eu, nuima suqsaq-eu, taqdawq nar ฉุนเฉียว keuv nga. Aqkaq dawq aqjox-aer paq maqsiq dawq dov laer maqjav jav lawr. Nuisuq suq-eu nuipaer paer-eu heulof gar keuv nga. Dawqtsuif nar โกรธ nuima paer-eu, ระคายเคือง ระคายเคือง nar nuima-anr yawdzuiq dzuiq lar jeq, nuima-anr maqsar maqsar ghae lar-eu lawr. Aqduimaf yawdzuiq dzuiq nar maqsar ya lawr ler jav mawf mae-awr, nuima-anr maqngaeq dov nar, maqmr dov nar, maqdaeq dov nar, maqsar-aer lof ghae lar-eu, heulof gar ระคายเคือง laer kur nga. บุกรุก maqbi urler gar urler-eu tsawrhaq deuq bae บุกรุก laer. Jir nga-aer aqyawf dawqmaeq-eu yawkaq-anr bae par tov laf-eu. ปกติ nar, heulof ngae ngae yaq-anr tiq ghaq maqtov laf lawr. Maqsiq nya tsawrhaq maqngeur nar lawr. Yawqghaq yawq tov laf-eu jeq mya, maqsiq nya tsawrhaq deuq. Aerkhawf tiqjeq maqngar de, gar keuv mae nymr paq, ngaq nae ngaeq-eu lafkhoer jawr jawrluf mae siq lawr. Ngar ghaq nya maqjawr pyeuf-ir-euq maeq lafkhoer. ฉุนเฉียว nuima paer-eu, จู่โจม จู่โจม nar beu, maqnaqler ni tiqpawf daef-aer, diq ghae-eu laf, khov ghae-eu laf, nawq ghae-eu laf lof-aer gar keuv nga. Heulof nar nuima paer yawkawr nar jeqzaq aqjeq armawr laer kur-a, aqduimaf kaq jeq kur-eu. Naeqza, naeqza, naeqza teu nuima paer yawkawr-a jeq. Jeqzaq yawqmawr yawq aqyawf dawqpae le nar nuima paer laer coeqtanq-eu mae jeq teu nar lawr. Aerlof-aer gar nga naeqza lawr. Nawr naeqza-awq yapyeuf-eu laf maqngeur nar aqnyoq yapyeuf nga nyiq jeq lof maqpyeuf baw jeq nga-ir. Aqnyoq keuv nar maqpyeuf baw lawr. Naeqza keuv nar maqpar pyeuf mawf nga nae. Aerkhawf aqdui ha arbar yashar noeq taq-euq lawr. Yaer lafkhoer or of-eu nuima yajav aer keuv nar aqnyoq-anr yashar noeq-a jeq de. Lawr nuima paer yawkawr nar naeqza teu ngar yashar noeq keuv mae jeq. Nar teu nar aqgeu jeq aqjox pyeuf nga nar ไม่ยอมฟัง narhaq-eu maqjav, tiqghaq dawq maqnarhaq nanr lawr. พูดไม่คิด maqshar noeq ni ngaeqdov laf-eu hawr nae ระเบิดความโกรธออกมาง่ายๆ nuima paer-eu khoer tiqpawf daef-aer dmq laer bi tsawqpav dov laf nya-eu mqpur bi siq tsawqpav lof-aer, aerlof-aer gar keuv nga jeq ฉุนเฉียว. Kalizaq deuq ya tser mr geuf khoer-aq, or of-eu awqtanq nya geuf mae jeq de. Nuima paer-eu jeq bi dovlar-eu laer maqngeur. Nuima paer-eu jeq dovlar-eu lawr-aq, or nuikhanr tiqshir nuima tiqtmq janr ma laer tiqghaq navnav teujeq noeq nga. Aqdui-aq teujeq-aer maqghae nya-eu lawr. Heugar Jonathan Swift laer kur-eu tiqghaq nae ngaeqtaq-eu dawq bya nga. ความอดทนจะช่วยให้อาการทั้งหลายบรรเทา อาการเจ็บปวดทางใจบรรเทาลง ความฉุนเฉียวเพิ่มพูนความเจ็บปวด ดังนั้นผู้ที่แข็งแกร่งจะทนทุกข์น้อยกว่าผู้ที่ปล่อยให้อารมณ์ฉุนเฉียว Dzawtaeq or taeq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima nar-eu aer-eu teu lawr, nuima nar-eu aer-eu teu, oercuiv awq-ir-a jeq, nuima narlar yawkhav maqnarlar ni lawr, maqnarlar ni nar-eu teu awq-ir-a jeq. Aerkhawf ni-aq, nuima paer-eu yawkawr tsawrhaq deuq nar nuima nar-eu teu yawkhav nar-a jeq nar. Nuima paer-eu yawkawr tsawrhaq deuq lar de, nuima nar-eu aer-eu teu yawkhav nar-a jeq. Aerkhawf dzanqtaeq nya-eu tsawrhaq deuq nar nuima nar-eu aer-eu teu yawkhav maqnar ni awq-ir-a jeq, nar-eu teu awq-ir-eu lawr. Teubaqda mirnae คนที่แข็งแกร่งจะทนทุกข์น้อยกว่าคนที่ฉุนเฉียว. Ghaqkhav-eu tsawrhaq nuima ghaq anr-eu dzanqtaeq or taeq nya tsawrhaq deuq nar, shaqzanq naf-eu nuima lafkhoer shaqzanq naf-eu aer teu yawkhav maqjav jeq. Nuima paer-eu yawkawr tsawrhaq deuq nar maqtser lawr, shaqzanq naf-eu teu maqjav jeq. Teumirnae nawr hawr nae ngar aqgeu jeq tser duq taq-aer nya. Nuima nar-eu tsawrhaq geufle laf. Maqngeur nar nuima-anr maqbi narni yawkawr kawrma-aer taqler nya-eu tsawrhaq geufle laf. Yawkawr kawrma-aer taqler nya-eu tsawrhaq deuq danqtaeq or taeq nya-eu tsawrhaq jeq ni. Maqdzanqtaeq nya maqor taeq nya tsawrhaq deuq nar tiqpawf daef tsuqpav dov-aq ngar nae khoerdeuq nar yawkhav-aer nar jeq. Aqcawq tiqjeq myav nar coeq ler nga-aer, mirnae ngaeq-awr maqsiq ngaq-anr tov maqngaeq paq-aer ghae beu lawr le. Iqnan yawduq ma yawmuiq mq ma laer noeq-eu lof-aer laer aer lar nga. Aqlaf ma, yawmuiq mq-aer laef ner, yawmuiq mq-aer laef nyoer taq-awr nae bi haw mq ma-aer gor-aq gar navni-or lof-aer dur nga laer par aer lar beu lawr le laer. Nuima paer, hawr nar, aqyawf nuima nar-euq baqda mirnae lawr yawkhav nar nya jeq, nar ler tsar ler nya-eu nuima lafkhoer paw. Teumirnae dzanqtaeq or taeq-aer teu nuima yawkhav maqnar lar ni. Dzanqtaeq or taeq-eu aqdui ha ya tser geuf mae laer mawf siq ma ni. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, or coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae aqdir or coer nar, mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu shuir uqkhov za taef-a. Shuir uqkhov khoer-aq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar bif ma laer Miqyaer aertaq-euq shuir uqkhov khoersiq mae. Aqduimaf dzanqtaeq or taeq-eu aqgeu jeq gharduq la laer ngeur nar, tiqnan Miqyaer nae dawq bif-euq khoer, yawqngaef-aer aqdui ha-anr bi dzanqtaeq-awr bi byov-ir maqnga. Dzanqtaeq or taeq nya-eu tsawrhaq deuq-anr mae lafsawq bif ma laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu, tiq ghaq tirghaq dzanqtaeq or taeq-eu lawr. Mirtsaq khoertav murjur jur lar-eu jeq jav khawf ni aqdui ha dzanqtaeq or taeq khoer aqgeu jeq gharduq nga nar, tiqnan Miqyaer maeqshi le ngae lafsawq yurlaf ler ni, dzanqtaeq or taeq nya-eu tsawrhaq-anr daq coer or coer-eu tsawrhaq deuq mae bif ma laer, lafsawq bif ma laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq jav mae. Heugar tsawrhaq tiq ghaq nae ngaeqtaq-eu dawq jav nga. ความอดทนมักจะเป็นสิ่งที่ขมขื่น แต่ผลของมันมักจะหวานชื่นเสมอ Dzanqtaeq or taeq ngae khaqjaef ni ghae-a jeq. Aerkhawf, dzanqtaeq or taeq ghaq-awr nae arsiq siqdov le-eu taf nar pyeuflar-eu jeq-anr aqdui ha yatawv ler-eu khoernar, coer ov ni ghae-a jeq. Ngeur mir-a laq? Ngeur taef nawq nawr ngeur mq ngeur nya laer zaq ma deuq narhaq-awr sher. Zaqbaw laer ghae ngae teu arnavni shaq nya deuq ha. Nar-eu arnavni nar nya. Aqlawr, ghoeq siq geu, yaef siq geu lar mae de. Ghoeq siq geu lar mae de laer ngeur nar-anr dzaeq nuima lafkhoer shaqzanq ngaq-eu baw nya maqbaw nya maqsiq, arnavni nar arnavni gawr-eu maqsiq. Nawr dzanqtaeq or taeq nya-eu lof-aq coer ov ni ghae-eu nawq-eu zaq ya ciq ngae jawr nar-eu dawqtawvluf byov-eu jeq tov-aer dur-eu mae. Kamq luf ngae dzanq luf ngae-aq khaqjaef ni ghae mae. Aerkhawf, kamq luf-eu dzanq luf-eu arsiq khoer aqgeu jeq nga laer ngeur nar, khaqjaef ni ghae-eu maeqnan khoer aqgeu jeq nga nar, coer ov ni ghae-eu jeq keuvle mae. Teubaqda mirnae, aqdui ha khoerjeq-anr zani gharduq aqdui ha ya dzanqtaeq. Yawjeq majeq aer ngaejawr, saqlaq ghof jawrgar ir-awr, kuqmawf-eu jawrgar ir-awr nae, or nawr-aq, marle narlar nga. Aerkhawf paef nar taqler nya ngar. ระยะที่หนึ่ง ระยะที่สอง taef nga siq. Paef nar taqler nya ngar. Ngaq-anr maqnar mawf nya ler mawf-eu laer lawr. Marle khawf ni maqnar mawf nya. Aerkhawf nuima yaef paef laf gar khawf ni maqnar mawf nya ler laer aer jawr lof-aq, pyeuf-ir nya mae ur-aq. Nargawr maqdzanq taeq coer nya ler aer lof-aq pyeufler nya mae lor. Nargawr taqler mae-aq? Mqtaqler-aq. Lawr, nargawr bi taqler ni gharduq aqdui ha ya nar-eu nga nae. Nawq-anr nae yabi kanqpav ghae nga. Nawq-euq ma-anr narni kanqpav ghae khawf ni-aq, kanqpav-awr nawq-anr marle khoer yurdzae taf nar, arsiq taqler ngae geu jeq pyeuf-a ni pov-aq. Nargawr maqnar ni jawrsar dov-eu jeq pyeuflar. Dzanqtaeq or taeq-eu laer ngaejawr nar mae jer laf, nar mae jer. Khaqjaef ni ghae mae jer-aq, khaqjaef ni ghae mae-aer mae. Aerkhawf ni-aq, arsiq taqler ngaejawr aqdui ha ya tawv-eu, aqdui ha ya yur-eu aqgeu jeq pyeuflar. Coer ov ni ghae-eu jeq. Miqyaer-euq dawq jir nae teujeq-aer boftaq mae. Dzanqtaeq or taeq-eu lof-aq, aqkar maeqnan Miqyaer-euq maeqshi lekeuv ngaejawr, shuir uqkhov, saer dzoq uqkhov Miqyaer bif ma laer sarjax dzaqtaq-eu. Smrdawq tiqdawq ler keuv ma. Yawqghaq navluf ngaq nae khar maeqluf-anr ngeur lar jir keuv-ar nga lawr. Ngeur lar jir keuv lar. Laqkhaq caer mirnae ngaq-anr taef maqngeur lawr nya, yawqghaq yawqjir ni tov lawr nga. Smrdawq tiqdawq, เอื้ออาทรต่อกัน ไม่ใช่อาฆาตพยาบาทกันและกัน เอื้ออาทร gar mqbar เอื้ออาทร nya mae-awr le. เอื้ออาทร laer kur nga taeq dawq nar, ghawqshaq gaq-eu jeq bi jav-eu, tiq ghaq tirghaq lafpov mr ma laer nuima paerpaer nawqcawq-eu jeq maqngeur. Tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu jeq bi jav-eu, tiq ghaq tirghaq lafpov mr khof ma laer nuima paerpaer lavcawv-eu laer nawqcawq-eu jeq maqngeur. Aqdui ha yatser mr geuf mae. Tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu jeq nuima teu ya byaq dovlaf. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Nawmaf-aq Miqyaer zawr gaq-eu aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrmuiq tsawrshawr mae. Khoermirnae, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu Aqcawq-euq gharduq yawmuiq jeq mr-eu, yawqha-euq ghawrmawr-anr taqnyir-eu, nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq dm-awq. ตอนนั้น ที่พระเจ้า ในฐานะที่พระเจ้าทรงเป็นผู้เลือกไว้ เป็นพวกบริสุทธิ์ และเป็นพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตา ghawqshaq gaq-eu nuima dm dav ghae-awq. ใจปราณี ghawqshaq gaq-eu nuima dm dav ghae-awq. ใจถ่อม nuinanq nuiyu nuima dm dav ghae-awq. ใจสุภาพ yawshuif shuif-aer yawmuiq muiq-aer yawluiv luiv-aer ghae nuima dm dav ghae-awq. อดทนไว้นาน ghawqmanrni or of nya-eu nuima dm dav ghae-awq laer aertaq. ใจที่สวมใจเมตตา ghawqshaq gaq-eu nuima aqdui ha ya tser geuf mae. Yarkhaq dar-eu nuima maqngeur, nuima paer-eu nuima maqngeur, iqbax maqpyaeq-eu nuima maqngeur, iqbax pyaeq maqpyaeq nya-eu laer mr dzeur laf ngae-awq ngaeq dzeur-eu gar dur mir-a lawr. Heu taq-awq de nawr laer lof-aer nuima iqbax pyaeq iqbax maqpyaeq nya tsawrhaq mae. Haw taq-awq nawr heupov-aq, nyataf pov haw taq-awq de nawr de, heupov-aq jir ngae laer aer-eu lawr. Aqdir mar nar heupov nae iqbax maqpyaeq nga khoer, heupov nae iqbax pyaeq lof-aer nyataf pov geuvlar mir-a, iqbax taq-eu maqjav nga nae, nawr haw taq-awq laer lof-aer iqbax maqpyaeq nya-eu baqda mirnae mae. Heupov nae maqpyaeq nya-aer lawr-aer yamq-ir daef nga nae, Erpersu sanqbof 4 yawnyir 31 lafkhoer laer boftaq mae. Aqcawq-anr nuima nar-eu, aqcawq-anr nuima baw-eu, aqcawq-anr nuima paer-eu, aqcawq naeq-aer iqdaeq iqcae dov-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, heudeuq dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awq. Aqcawq-anr coeqler cifler ni janrmawf-eu yawqjeq navluf-anr khawf byaerdzae yaf-awq. Heu-aq ghaq bif-eu dawq pyeuf-eu. Nuima nar-eu nuima paer-eu iqdaeq iqcae dov mawf-eu byaerdzae yaf jir-awq. Teu taqmr laer nga. Taq-aer dawq nar, dawq dawqtawvluf-anr yurgawq nar, อาฆาตพยาบาท laer kur-a. อาฆาตพยาบาท Nuima paer-eu jav-awr nae, aryamq keuvlar ngaq-anr bae aryamq saqlar lof-aer pawv laer lafpov mr khof naeq ma laer, nuima khoer noeqpaer noeqzaq taq-awr nae, baf-awr nae pi-awr nae jawr-eu. Tov-aer taqpyeuf-eu laer nga. Aqgeu jeq yapyeuf nga nar, ghawqshaq gaq-eu nuima, or of-eu nuima, iqbax pyaeq nya-eu nuima, yawmuiq jeq mrnaeq nya-eu nuima yabi jav-eu mae laer lawr. เอื้ออาทร ความสงสาร ghawqshaq gaq-eu nuima yabi anr-eu, ความเมตตากรุณา yawmuiq jeq ghawqshaq gaq-eu laer khawf mq ngeur nar maqpar byan ngar kaq jir ni, เห็นอกเห็นใจ aqyawf nuima-anr aqjox nar nga laer hawsiq nya-eu, aqyawf nuima-anr aqjox pyeuf nga laer hawmawr nya-eu, ความรู้สึกสะเทือนใจ lawr, aqyawf nar-eu lof-aer aqdui ha jir ni nuima-anr zawlar-eu nuima-anr deuqlar ni, aqdui ha nuima teujeq ya anr nga jeq. Aqdui bi-eu tsawrhaq-anr bae aqdui ha nuima-anr deuqlar mir-aq, yawqha shaq-eu zanq mawr nar, nuima-anr deuqlar mir-a lawr. Aqdui bi-eu tsawrhaq-anr bae tsaq-ir nga nawr heu laer aer can nga nae. Aerkhawf yawqha gaq-eu tsawrhaq nar lawr, or nuima-anr deuqlar laer-aq, ngeur maqngeur nya sharnoeq shir yawqha zaq naqbaer jur ni shaq-eu lof-aer aqda aqma pyeuf pyeuf shaw paq-aer ghae kur mir-a laq. Nawq-anr maqnar ni aqda aqma nar paq-aer mae ler bi-or bur laer paq-aer ghae, lawr nuima-anr deuqlar-eu สะเทือนใจ. Nuima ghawqshaq gaq nuima-anr nar tov-aer ghae mae jeq. Shaqzanq naq tsawrhaq yawmawr nar aqdui-aq nuima-anr keuvni shaqzanq deuqlar-eu lawr, shaqzanq nar lawr. เป็นลักษณะของพระเจ้า heu nar, Miqyaer-euq, Miqyaer-anr nae oe-euq Miqyaer-euq arghaer tiqjeq pyeuf-eu. Aerkhawf อาฆาตพยาบาท nuima paer-eu jav-awr lavcawv-eu nuima-anr, aqcawq-anr bae iqdaeq shaeqdov mawf-eu nuima-anr lawr-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq Saqdaq-anr nae oe-euq. อาฆาตพยาบาท laer nar โกรธเคือง nuima paer-eu, ความประสงค์ร้าย maqmuiq maqjaq-eu jeq, haiq-eu jeq laer nuima mawf-eu, การผูกพยาบาท หรือว่าไม่ให้อภัย iqbax maqpyaeq nya-aer lawr nuima paer-eu deuq ผูกพยาบาท laer kur-a tae deuq nar ganrdzanq taq-eu, มีเจตจำนงทำบาปร้าย yawhaiq jeq iqbax mr ma laer noeqtsov taq-awr nae daef-eu, logar geuf nga อาฆาตพยาบาท lawr. Nuima nuipaer nuikhaq nuismq teu le, piqpiq nae jawr, piqpiq nae jawr. Heu nar aqgeu gar nae oe nga laer ngeur nar, Saqdaq-anr nae lar-euq, Saqdaq-anr nae oe-euq pyeuf. Miqyaer paw pyawq-eu, Saqdaq paw pyawq-eu, nawr hawr nae ngar ya tser geuf-eu mae. Miqyaer paw pyawq nar, ghawqshaq gaq-eu nuima jav-eu. Miqyaer aqdui ha-anr ghawqshaq gaq lof-aer aqcawq nyir ghawqshaq gaq-eu nuima jav-eu. Saqdaq paw pyawq-eu lawr-aq, lawr, aqdui ha-anr Saqdaq lavcawv lar lof-aer ngar jir aqcawq-anr bae lavcawv-ir ma laer nuima pi-eu nae tov daef. Teu nar, maqmuiq-eu nuima pyeuf nga. Teumirnae Kalizaq deuq ya tser mr geuf-eu laer aer-eu gar aer-eu dawq pyeuf ma le. Heugar aertaq-euq การแสดงท่าทีที่ใจดี สามารถไปถึงบาดแผลที่มีเพียงความเห็นอกเห็นใจเท่านั้นที่สามารถรักษาได้ Aqdui-euq nuima yawmuiq jeq byaqmawr naeq-eu khoer, tsawrhaq khoerghaq-eu, tsawrhaq khoerghaq-eu nuima lafkhoer nar-eu marnar markhaeq-anr lekeuv nya jeq. Nar marnar markhaeq-eu hmq-anr aqgeu jeq nae lavsav nya nga nar, ความเห็นอกเห็นใจ ความเมตตากรุณา nae lavsav nya. Nuima ghawqshaq gaq-eu nuima nae lavsav nya-eu marnar markhaeq-eu tsanr bae lekeuv nya jeq. Teunav ni aertaq nga lawr. Heu-aq Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq nae ngaeqtaq-eu dawq pyeuf nga le. Tsawrhaq tiq ghaq navnav-euq nuima-anr lekeuv nya-eu khoer-aq, aqduimaf nuima yawmuiq jeq baqda mirnae lekeuv nya jeq. Aerkhawf, tsawrhaq khoerghaq narluf-eu nuima-anr lavsav ler-eu khoer-aq, ความเห็นอกเห็นใจ ความเมตตาสงสาร aqdui-eu ghawqshaq gaq-eu nuima nae aqyawf bae lavsav ler nya mae. Aqjeq ceuq laer ghae lar nya lawr, โรคภูมิแพ้ dovlar laer nawqjawq-a. วันศุกร์ ngae nan nae nawqjawq lar mae, iqnan keuvni de. Aerkhawf, aryamq civ jav siq, teumir myanr bar jav mae de. Heulof-aer taq nga, a kind gesture can reach a wound that only compassion can heal. Ghawqshaq gaq-eu nuima, yawmuiq jeq nuima teu-aq, tsawrhaq khoerghaq-eu marnar markhaeq-anr lekeuv nya-awr, aer-a nar, ghawqshaq gaq-eu jeq baqda mirnae marnar khoerhmq bae lavsav ler nya-eu mae. Aqduimaf yawkaq tiq ghaq tirghaq nuima maqbi narni, nuima narluf gawrluf-eu tsawrhaq tiq ghaq navnav jawr nae bi lavsav meuq nar, aqdui ha ghawqshaq gaq-eu nuima-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu nae yabi lavsav nga laer heulof-aer pyeuf ma. พระเจ้าเรียกเราให้เยียวยาผู้คน ไม่ใช่ทำร้ายให้บาดเจ็บปวด Miqyaer aqdui ha kur-eu khoer-aq, tsawrhaq-anr bae lavsav-eu laer kur-eu mae. Tsawrhaq-anr bae lavnar-eu maqngeur, tsawrhaq-anr bae lavpir lavgawr naeq-eu laer maqngeur. Miqyaer aqdui ha kur-eu khoer-aq, tsawrhaq-anr bae lavsav-eu laer kur-eu mae. Arcar aernaeq, armar aernaeq sher, Miqyaer nawq-anr kur-eu khoer-aq, tsawrhaq-anr bi lavsav-eu laer, bi lavnar-eu maqngeur. Tiq ghaq tirghaq bi lavsav-eu laer Miqyaer aqdui ha kur-aq de, tiq ghaq tirghaq lavnar-eu maqngeur lawr. Teubaqda mirnae aqdui ha ya tser mr geuf khoer-aq, lavsav-eu paw, ghawqshaq gaq-eu paw nae aqdui ha tser geuf-awr nae yabi mr-eu mae. Jarlif ardeuv arsaq saqler, Jarlif ardeuv Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 32. Nawmaf tiq ghaq tirghaq yawkaq yawmuiq jeq mr-awr, tiq ghaq tirghaq yawkaq ghawqshaq gaq-eu nuima mr-awq. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeqnaeq-awq. Tiq ghaq tirghaq yawmuiq jeq bimr-eu laer Miqyaer kur, tiq ghaq tirghaq iqbax bipyaeq naeq-eu laer Miqyaer kur-eu. Yawtsov tsov-aer ngaeq le jawr-awr yawmuiq jeq bimr naeqni, ghawqshaq gaq-eu jeq bibyaq mawrni Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq ya tser mr geuf-eu jeq-aq, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu nuima pi-awr nae daef davlef kar beu laer kurcawq-eu dawq pyeuf ma de. Heugar arsaq saqler ma. Iqnan guiqlanq dawqmaeq-eu lawr, ngar-eu gardawq-anr nae byawbyaw gur-eu shaq-eu heu aqgeujeq gharduq ma. Lawr, smrdawq yawtsov tsov-aer ngaeqlar-euq ma lawr. Kalizaq ya tser mr pyeuf paq-aer ghae-eu dawq smrdawq ngaeqlar-euq. Khoer aqgeujeq nga, tiq ghaq tirghaq ghaq ya bif-eu mae, tiq ghaq tirghaq jaguq jadoer-eu maqngeur. Nyiq yawdawq tiq ghaq tirghaq or of-eu dzanqtaeq-eu jeq ya bi ja mae, tiq ghaq tirghaq nuima paer paer yawqha-eu nuikhanr tiqtmq mrdov laer maqngeur. Smr jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu jeq ya bi ja-eu mae, tiq ghaq tirghaq lafpov mrkhof laer dawqjawq-eu maqngeur, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu jeq ya bi byaq mawr mae laer, heumya taef-aer ngaeq-eu lafkhoer arsaq saq ma. Miqyaer guiqlanq pyeuf-eu sheuqghae ghaq bae yawmuiq khof le ma de. Maqliq pawv laer mawrlar mya-euq tsaq-aer mya-euq tsaq nga de.